2022-мӗш 23-мӗш ҫулти пултарулӑх сезонӗнче профессиллӗ театрсемпе культура учрежденийӗсенче ӗҫлекенсем 2700 ытла мероприяти ирттернӗ. Ҫитес тапхӑрта та ку хисепрен кая мар ирттермелле. Культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсемшӗн авӑн уйӑхӗнче хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Культура ӗҫченӗсен пултарулӑхӗпе пурӗ 735 пине яхӑн ҫын киленме пултарнӑ. Ҫав шутра 107 пин те 500 ҫын Пушкин карттипе усӑ курса ӳнер артистсен ӗҫӗсемпе хапӑлласах паллашнӑ. Иртнӗ сезонра професси коллективӗсем Чӑваш Енри муниципаллӑ округсене тухса пин ытла мероприяти йӗркеленӗ. Унта вӗсен ӑсталӑхне 240 пин ытла ҫын пырса курнӑ. Ҫакӑнпа ҫырлахса ларма шутламаҫҫӗ артистсем. Кӑҫалхи ӗҫ тапхӑрӗнче 20 ытла ҫӗнӗ проекта хута ярса Пушкин карттиллӗ ҫамрӑксене те савӑнтарас шухӑшлӑ. Палӑртса хӑвармаллах, хӗрӳ ӗҫ вӑхӑтӗнче музее маларах асӑннӑ карттӑпа тӳлевсӗр 24 пин ҫамрӑк пынӑ. Аваллӑха упракан музей ӗҫченӗсем те 2958 мероприяти ирттернӗ. Пӗтӗмӗшле 41 ҫын кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Пирӗн театрсем те ҫӗнӗ сезона пуҫлаҫҫӗ. Ҫавна шута илсе эпир ачасем валли, ҫамрӑксем валли спектакльсем лартнӑ чухне, паллах та, вӗсене валли хатӗрлетпӗр тӗрлӗ программӑсем. Паянхи куна эпир чӗнетпӗр хамӑрӑн ҫамрӑксен управленине, образовани министерствине тата районта ӗҫлекен советниксене, ҫамрӑксемпе ӗҫлекенсене культура учрежденийӗсемпе пӗрле ӗҫлесе ҫамрӑксене хамӑр ҫӗршыва юратма вӗренччӗр тесессӗн, пирӗн хамӑрӑн классиксене пӗлччӗр тесессӗн театрсене ҫӳремелле тесе. Пултарулӑх сезонӗнче культура учрежденийӗсенче 51 премьера иртнӗ. Авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа кӑҫалхи ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр 24 спектакле кун ҫути кӑтартас ӗҫпе тӑрӑшаҫҫӗ артистсем. Пур профессиллӗ культура учрежденийӗсен сезонне те савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура республикӑри Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗнче уҫӗҫ. Унта пур театрсен репертуарӗпе паллашма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Юрий Марков.